a chuirde, is me se Andrea Tai, ufigug planála teanga an seo I Moy Cullen, agus fáilte anis go dtí siopa toy corner an seo I crí lór an baile. Agus féici na rudaí seo a chuirde, bé muid ile ag teacht síos an seo ribh ihe hauna, agus muid ag déanamh pranks agus chuilehoirt le linn na sira, nach bhfuil siad seo dochreide. Agus anis a chuirde, seo hí Hazel I féin. Hi, Corja. Is Misha Hazel I Toy Corner. Tá lán rudí deasa agan an seo agus tá mé agsúil go mór. Tá gach rut a féidir a hawlig le fáil an seo I siopa all-in Toy Corner le Hazel. Tá golóir rudí all-in aliana agus nóí golóir rudí all-in le hain na páistí beaga, na Breagon all-in Amadi agus na Sylvanian families chuilehoirt. Tá an áit cógeal goireach agus jarafach tá mé cosiste le páiste me hain is sé gan seo. Agus féach na rudí gléasta all-in an seo agus ihe hauna ag bugalinn. Agus féach seo tá gachrod an. Gachrod féidir. Tá áthas a rá go bhfuil méid curtús le Club Nolik, Christmas Club. Tá mé bís, so tar seach cogam agus sunraí oil. Agus dóibh sin a bhfuil na páistí atá Lego mad, cosú le ma páistí féin, tá gach size Lego. Agus an Duplo freisin fáil an seo. In éach leis na Knex, agus na Cano, agus na Hover Stem. Tá rud an seo de gach duine. Tá an siopa just glóte. Agus an seo freisin na cluichí, golóir cluichí cína bhfuil aithne maithe gin orthú ón our báistí féin agus ón our síl féin. Go hálinn agus na Míosa mara, an chud ráid I Míosa mara an seo de chuile ísin a freisin. Béimiid bís ag am nullag bhfuil an siopa seo hagan. Right, well sin a chuirde, tá an siopa Breagon an seo go hiile is go thomlán glóte agus tá súlagam go dúirfí sibh cuairt jazz Hazel an seo. Slán fáil!